La toux cardiaque. Qu'est-ce que la toux cardiaque et l'insuffisance cardiaque? La toux est un système commun à plusieurs pathologies. Il se manifeste, quelle que soit sa cause, par une expiration, qui survient de manière brusque et souvent sonore, de l'air qui se trouve dans les poumons. Il existe différentes catégories de toux qui se distinguent non seulement par leur origine, mais également par leurs symptômes. De la toux cardiaque, il faut particulièrement se méfier. Venez lire notre article sur la toux cardiaque sur notre site et découvrez entre autres: quels sont les facteurs d'apparition de la toux cardiaque? Quelles sont les manifestations, les symptômes de la toux cardiaque? Quand et comment faut-il traiter la toux cardiaque? Etc. Vous trouverez les réponses à vos questions dès maintenant sur la toux cardiaque en vous rendant sur notre site solutionsanté.net dans la rubrique maladies cardiovasculaires. De plus, un cadeau gratuit vous y attend. Alors, à tout de suite, rendez-vous sur solution-santé.net.